So hey everyone, ngok hashtag vlog 21 sopong appíng Mising aram kumríksudungku. Odokké guys, silo ngo gídakku okumpé jitu ngolukké kothia sothia appíngém pidam tobo. Odokké édémípé, okai problem kokki 7:30 né bus do ngo Dhokuang olopé samunna gídakku. Odokké guys, édémípé 7:30 do gílangkula, sido ngolu Dhakuakhana Tiniali sopé pítakku ngolu 7:50 do. Guys, nolu video ngo sém katíla dumapé séko séko ngok video sém like maraji like tebo, odokké séko séko ngok channel sok video kanggela ko subscribe maraji so appíngé subscribe líktebo. Odokké finally, ngolu gípítakkubong supak Dhakuakhana Chariali sopé, jitu sidé bus station dopé. Odokké guys, sidé bus sé Dibrugarh dukdak, émpila ngolu Dhokua sokké gípadung. Odokké, ngo supak gítakkubo Dhokua sé aipé rongam nadung. Odokké ngok ajan ektangko ngo ríksula, Dumud sopkol gíato jitu bí saptong émna. So BTS style mopé émna matungai émpigela ajo Royingké side anneng kang émna, édém, BTS style saptoma, sidé tani sangam sammurage ajan ektangko bí sammoka. Then guys, finally Dumudém sabam tobong ko kangkano idagai, émpigel supak ka ikanggun kato. Ngok kampai Dumud ida. Odokké ngo gíkupé émna, sidé parcel boy ngoluk kangkiné, so bí ngo ríksuto, sokké Dhokua sokké ngoluk dolu topé bíglé dilo, gímíneku. Odokké finally gígekula, tolopak video dém bonai kupobo.